Pak Ustaz, jika kita ada kesalahan dengan jiran, apakah cara yang terbaik untuk menyelesaikannya? Apakah dengan cara bersemuka atau boleh dengan cara lain? Hadirin dan hadirat, berbaik-baik dengan jiran tetangga sangat mustahab. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gunakan istilah man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia memuliakan tetangganya. Tetangga jangan diganggu. Apakah dengan secara fizikal, buang sampah di halamannya, atau secara lisan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak beriman seseorang apabila tetangga tidak merasa tenteram karena suka mengganggu. Taruhlah saya ada selisih paham dengan beliau. Macam mana cara penyelesaiannya, Pak Ustaz? Jawaban singkatnya senang saja. Bila kita ada dosa kepada Allah, minta ampun pada Allah. Dan dosa kepada Allah ada dua jenis. Ada dosa yang Allah tidak akan ampun sama sekali bila tidak tobat sebelum mati, yaitu syirik. Yang kedua, dosa-dosa kepada Allah selain syirik, minum arak, berzina, berjudi dan lain-lain, yang itu Allah boleh ampunkan jika Allah berkehendak, sebab dia bukan syirik. Dua jenis dosa ini kepada Allah kita boleh lihat pada ayat 48 dari surat An-Nisa. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang dia kehendaki. Di situ ada dua jenis kezaliman. Pertama, dosa yang Allah tidak akan ampun, yaitu syirik. Dan yang kedua, dosa-dosa yang Allah boleh ampun walaupun si mati tak sempat tobat daripada dosa-dosa jenis kedua ini, yaitu bukan syirik. Nah, adapun kezaliman yang ketiga, Allah berlepas diri, tidak mau campur, yaitu dosa manusia kepada sama manusia. Oleh sebab itu, bila kita bermusuhan atau selisih pendapat, pertengkaran dengan sama manusia, kita ada dosa pada sama manusia, mengumpat dia, memfitnah dia, mencuri barangannya. Cara penyelesaiannya, kalau kita terambil barangnya, kembalikan barang tersebut. Kalau kita menyakitkan hatinya, kita minta maaf kepadanya. Itu cara penyelesaiannya. Tidak disyaratkan mesti bersemuka. Kemaafan itu boleh kita dapati melalui telefon, melalui WhatsApp. Itu jawaban Ustaz terhadap pertanyaan yang pertama. Namun demikian, andai kata kita dapat bertatap muka, itu lagi bagus, kita tak nafikan. Tapi itu bukan satu-satunya cara. Sebab kadang-kadang jiran kita yang dulunya kita bertelingkah sudah pindah ke negeri lain yang jauh, dan kita tidak mampu, cukup dengan telefon. Asalkan dia tahu yang kita minta maaf, mudah-mudahan dia akan memaafkannya. Yang kedua,
Setiap bulan Ramadan, Pak Ustaz, mesti ada perbezaan cara melakukan salat tarawih. Ada yang 8, ada yang 20. Yang 20 ini biasanya dapat arahan daripada jabatan negeri masing-masing. Menggalakkan supaya masjid-masjid surau-surau di bawah jagaannya buat 20. Tambah 3 witir jadi 23. Ada pula yang buat hanya 8. Witir tambah 3, witir 3, 8 tarawih jadi 11. Yang menjadi pertanyaan saya, Pak Ustaz, ini realiti. Mengingat kesibukan manusia hari ini dengan pekerjaan masing-masing, bila dah 8 rakaat witir itu banyak yang keluar untuk buat witir sendiri di rumah 3 rakaat. Mereka hanya mampu buat 8. Bukan 20. Masjid yang tadinya penuh tinggal hanya 3 saf saja. Tapi yang muda-muda pada umumnya akan keluar. Karena mereka terikat dengan kerja-kerja yang mereka mesti buat. Tugas-tugasan yang mesti mereka buat. Yang menjadi pertanyaan saya, Pak Ustaz, karena pihak surau tidak begitu peka, tidak begitu sensitif dengan kesulitan masyarakat, siapakah yang perlu diraihkan? Hadirin dan hadirat, pertama kita kena ingat, tarawih itu hukumnya sunat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barangkali hadirin dan hadirat pernah dengar, Nabi Muhammad salat malam pertama bersama jemaah. Lakukan sekali lagi salat berjamaah tarawih hari kedua, makin ramai. Malam ketiga Nabi tak keluar. Ketika ditanya mengapa ya Rasulullah, Rasulullah hanya jawab, karena aku tidak mau menyusahkan umat. Aku bimbang kalau ada umat yang mengatakan ianya adalah wajib. Coba lihat sikap Rasul. Boleh buat salat berjamaah, ditambah pula tarawih. Yang dilakukan oleh Rasul adalah 8. Bukan 20. 20 itu adalah inisiatif Umar ibn Khattab. Anjuran Umar ibn Khattab juga boleh kita ikut sebab beliau salah seorang khulafaur rasyidin. Tambah 3. Malah kalau ingin buat lebih dari itu juga boleh. Osman ibn Affan buat 39 rakaat, 36 tarawih, 3 witir. Tapi ingat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dilaporkan oleh sahabat, "Ya Rasulullah, si fulan itu bila salat zuhur suka baca ayat-ayat yang panjang. Sehingga kami yang sibuk dengan pekerjaan harian kami sebagai pedagang ke sebagai ini ke begini, ada yang mufarakah, terpaksa pisah dengan imam karena ada tugas." Sampai begitu dilaporkan pada Nabi. Lalu Nabi panggil tuan imam yang buat salat zuhur dengan panjang, asar dengan panjang. Apa kata Nabi? "Afattanu anta, kau telah buat fitnah wahai imam. Engkau telah buat fitnah wahai imam."
Kamu tak tahu ke orang yang menjadi makmum di belakang sana adalah insan-insan yang sibuk? Mengapa panjang-panjang? Cukuplah jawaban itu sebagai jawaban. Sepatutnya jabatan agama, begitu juga EJK masjid, mesti peka dengan apa yang dihadapi oleh masyarakat ramai sebagai makmum. Kalau ingin buat 20 dan 3, silakan. Tapi bagi yang meninggalkan masjid, hanya buat 8, beri kebebasan. Jangan diperkatakan, jangan dicemooh. Jangan. Kalau kamu cemooh, itu bermakna Anda tidak ikut sebagaimana panduan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi ini salat sunat. Boleh jadi fitnah. Yang ketiga, Pak Ustaz, apa hukum kerja di kedai 99 yang ada jual arak? Masalahnya, Pak Ustaz, cari rezeki hari ini agak sulit. Lapangan kerja agak sukar. Kerja-kerja yang tersedia ini biasanya milik-milik orang kafir. Di kedai mereka ada saja diselit-selit jual arak. Bagaimana, Pak Ustaz, kalau saya bekerja di tempat itu? Jawab secara ringkas. Semua kita tahu, pengharaman arak itu tertera dalam Al-Quran. Rijsun, najis, min amali syaitan. Dikuatkan oleh Nabi lagi, al-khamru haramun, kathiruhu wa qaliluhu. Arak itu haram, sama ada banyak atau sedikit. Dalam hadis yang lain, arak itu haram menjualnya, memprosesnya, membotolnya, melabelnya, menghidangnya. Pengharaman arak itu confirm. Nah sekarang, kita perlu cari rezeki. Ingat, tentang cari rezeki atau kewajiban cari rezeki, Nabi sebut, talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Rezeki yang halal. Namun demikian, andai kata kita sudah bekerja di kedai 99, yang menjual arak, karena pengharaman arak itu confirm, kita mesti ada niat untuk cari pekerjaan yang lain di kedai-kedai yang tidak jual arak, walaupun dia milik orang kafir. Bila kita tinggal sama sekali, sedangkan kita menafikan, kita tak rela adanya arak di situ, tapi terpaksa, barangkali itu dapat dikategori dalam darurat. Tapi ingat, ad-darurat tuqdaru biqadariha. Darurat itu dikadarkan sekadarnya. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz, pekerja tersebut mesti ada niat dalam hati untuk terus cari tempat yang bersih daripada arak, bersih daripada unsur-unsur haram. Itu pendapat Ustaz. Untuk sementara boleh diteruskan, tapi mesti ada niat untuk cari tempat yang bebas daripada arak. Yang terakhir, Pak Ustaz, apakah kita dibolehkan mengenakan deposit dalam tempahan rumah seperti homestay?
Apakah boleh kita ambil deposit jika pelanggan batalkan tempahan tersebut? Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-muslimuna ala syurutihim." Orang-orang Islam terikat dengan syarat yang mereka telah buat bersama. Awak ingin beli rumah itu yang kami bina sebagai kontraktor seharga 200,000. Tapi ketika register tempahan rumah itu, awak mesti bayar deposit 5,000. Begitulah terhadap pelanggan-pelanggan yang lain. Tapi dengan syarat, bila awak tidak jadi ambil rumah itu, deposit awak hangus milik kami. Sebagai gantian. Untuk kami cari pula pelanggan yang lain atau pembeli, buyer yang lain. Atau kami potong deposit itu kalau awak batalkan pembelian rumah tersebut 50%. Ini yang dimaksudkan orang Islam itu terikat dengan syarat yang mereka buat. Kalau dalam akad itu kita setuju, boleh. Dan meminta deposit terlebih dahulu juga boleh. Sebab bila kita dah terima deposit seseorang, barangan-barangan yang kita miliki, kita tak boleh jual pada orang lain. Kita tak boleh offer pada orang lain. Kalau ada orang lain datang ingin memberi deposit, kita kata tak ada. Sudah habis terjual. Nah, kita terpaksa tolak permintaan orang selanjutnya karena dah terikat dengan perjanjian yang kita buat. Cuma kita dah bayar deposit. Supaya penjual tidak rugi, tidak ada salahnya apabila dikatakan 50% dari deposit terpaksa kami potong. Sebab kami sudah tak dapat jual ketika awak dulu booking. Hadirin dan hadirat, ini yang dapat Ustaz jawab. Wallahu a'lam. Andai kata ingin mendapat penjelasan lanjut, Ustaz persilakan tanyalah kepada ustaz-ustaz yang lain untuk mendapat second opinion. Ustaz tidak mendakwa jawapan Ustaz lah yang paling betul. Cuma itu yang termampu Ustaz jawab. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, hari ini kami telah belajar nama-Mu Al-Jawwad. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil daripada nama-Mu Al-Jawwad. Kehebatan nama-Mu Al-Jawwad sangat banyak. Engkaulah Maha Dermawan, Engkaulah Maha Pemurah. Oleh sebab itu, kesan daripada keyakinan kami terhadap nama-Mu Al-Jawwad. Berilah kami taufik-Mu, Ya Allah, agar jadi insan-insan yang pemurah. Insan yang sanggup mengorbankan apa saja demi ketinggian kalimat dan agama-Mu. Berilah kami kesabaran dalam menjalankan tugas-tugas kami sebagai khalifah Allah untuk menegakkan agama-Mu yang benar sehingga kami layak
Begitu juga saudara mara kaum kerabat dan anak cucu ibu bapa kami memasuki syurga yang sama di akhirat nanti. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.